Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa li kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi Sayyidah Khadijah, summa ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruhi Syekh Saman Al-Madani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, summa ila ruhi Syaikhuna Zaini bin Abdul Ghani syai'un lillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al jannatu masyakatun ila arba'ati nafarin, talil Qur'an, wa hafizil lisan, wa mut'imil ji'an, wa ta'imina fi syahri Ramadan. Amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana kudrat dan iradatnya jualah sehingga kita di sini dapat berkumpul. Tujuan kita sama, yaitu untuk menunaikan kewajiban kita mengerja sembahyang subuh sekaligus secara berjamaah dan lagi diisi dengan tausiah atau ceramah agama. Alhamdulillah, salawat serta salam kita tidak lupa marilah kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan salawat kedua kalinya mudah-mudahan kita haturkan kepada keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Di sini ulun terlebih dahulu minta maaf jika ada kata-kata ulun ada terdapat kesalahan, baik itu disengaja maupun tidak disengaja, ulun minta ribuan maaf. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita di sini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita sehingga kita di sini dapat melaksanakan ibadah puasa kurang lebih 20 hari sudah. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan lagi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan semua hajat kita berkah di bulan Ramadan. Tadi ada ulun membacakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "Al jannatu masyakatun ila arba'ati nafarin, talil Qur'an, wa hafizil lisan, wa mut'imil ji'an, wa ta'imina fi syahri Ramadan." Surga itu rindu kepada empat macam. Surga itu rindu kepada empat macam. Jadi apabila seseorang ini manggawi yang empat macam, maka surga akan merindui ia. Kalau kita rindu kepada surga, belum tentu lagi surga rindu kepada kita. Tapi bila inya surga rindu kepada kita, maka pasti ia akan memasukkan kepada kita ke dalam surga. Mudah-mudahan. Nah, jadi ada empat macam sehingga surga itu rindu kepada seseorang. Yang pertama, talil Quran. Orang yang sering membaca Al-Quran. Dan yang kedua, wa hafizil lisan, orang yang menjaga lidahnya. Dan yang ketiga, wa mut'imil ji'an, orang yang memberi makan kepada orang yang kelaparan. Dan yang keempat, wa qaimina fi syahri Ramadan, orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Yang empat macam inilah surga rindu kepada seseorang yang menggawi empat macam. Nah, lalu kita membahas yang pertama. Surga itu rindu kepada orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Arti senantiasa di situ istiqomah, terus-menerus membaca Quran. Hari-hari, kada usah banyak, amunnya kebanyakan kada usah banyak. Sehari umpamanya satu juz, kebanyakan kah? Bila inya kada kawa satu juz, setengah juz, kebanyakan kah? Bila inya kebanyakan, tiga helai. Kebanyakan kah masih? Bila inya merasa kebanyakan tiga helai membaca Al-Quran, dua helai. Masih kebanyakan kah? Bila inya orang tu merasa kebanyakan membaca Al-Quran dua helai, maka hendaklah membaca Quran seharian semalaman satu helai. Bila inya merasa kebanyakan satu helai, maka hendaklah ia membaca Quran setengah helai. Bila inya kebanyakan membaca Quran setengah helai, maka hendaklah ia membaca Quran lima ayat. Merasa kebanyakan lima ayat, maka hendaklah ia membaca Al-Quran tiga ayat. Merasa kebanyakan dua ayat. Merasa kebanyakan satu ayat. Nang penting ada dalam sehari semalam. Nyaman haja seayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Lingkup. Ayo. Bismillah satu ayat daripada Al-Fatihah. Isuk pulang buka pulang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. Lingkup pulang. Kaina pulang isuknya pulang sambung pulang. Bah, pian kada betaha. Sampai bebini kada tamat, Mas, ya. Bujuran. Tapi insya Allah sebelum meninggal, insya Allah tamat. Quran tuh berapa anunya, hurufnya tuh? Berapa huruf? Kalau inya surahnya berapa? 313. Kalau inya ayatnya berapa? Berapa ratus? 114. Surahnya, kalau inya ayatnya 6000 kah? 6666 ayat. Kalau hurufnya, Pak? Han, tak huruf pulang. Hurufnya itu ada mengatakan Ibnu Umar, artinya anak Sayyidina Umar mengatakan bahwasanya hurufnya Al-Quran mulai awal sampai habis 1.027.000 huruf. 1.027.000 huruf. Ya, supaya pas saja tuh. Berapa tuh sehari tuh? Maleh. Kawa ai kalau sehari seayat. Kawa banar nitu tuh. Nyaman haja aja bila seayat. Tatalu nyaman pas ujungannya kada tabaca. Iya toh. Inya amal ibadah apa haja bila inya diperenteng atau dipermudah pasti kada tagawi. Sebujur lah, sambahyangnya kah pina diperenteng? Puasanya kah pina diperenteng? Sambahyang sunat tarawihnya kah bilanya diperentengnya? Kada mau tunai. Apalagi baca Quran, apalagi bazikir, apalagi membaca salawat, apalagi membaca istighfar, bila inya diperentengnya kada pacangan tabaca. Coba akan lah. Ayo. Nah, ini nih. Ini yang pertama, surga itu rindu kepada orang yang sering membaca Al-Quran. Apabila kita senantiasa membaca Al-Quran dan hati kita yakin bahwasanya Al-Quran itu kalamnya Allah, maka Allah akan membukakan hati kita ingin selalu membaca Al-Quran. Man, pian. Dan lagi apabila kita sering membaca Al-Quran di dalam rumah, maka nantinya Allah akan memberi kepada kita, menurunkan kepada rumah kita, yaitu malaikat rahmat. Han, pian amun kita membaca Quran di rumah tuh, malaikat rahmat tuh masuk tarus ke dalam rumah. Handak kalo rumah dimasuki oleh malaikat rahmat? Kada ah? Handak banar, siapa nang kada handak? Inya ada rumah nang kada biasa dimasuki oleh malaikat sakali-kali, ada ngitu tuh. Ada rumah nang dimasuki oleh malaikat senantiasa terus-terus-terusan malaikat rahmat masuk. Asa jangan napa, malaikat malakal maut aja. Malaikat malakal maut gin mau jua masuk. Hari-hari masuk ke rumah kita. Berapa kali malaikat malakal maut masuk ke rumah kita seharianan semalaman tuh 70 kali bulang bulik, bulang bulik, bulang bulik. Bilanya patut cabutnya tuh. Beh, amun kaya ini ja kada usah bagana di rumah aja. Baik bagana di pahumaan tunggu burung. Ai, beusia pas waktu bulik handak mandi-mandi, cabutnya mati jua eh. Ayo. Nah, ini malaikat rahmat. Orang yang sering membaca Al-Quran di dalam rumah, maka malaikat rahmat berduyun-duyun masuk. Banyak malaikat rahmat tuh masuk ke dalam rumah. Bila inya malaikat sudah masuk ke dalam rumah, jangan sampai kita kaluarakan. Uma ja kawa aja mengaluarakan malaikat rahmat dari rumah. Kawa banar munnya handak. Kaya apa aja caranya ja mengaluarakan malaikat rahmat di dalam rumah? Mengaluarkan malaikat rahmat di dalam rumah, apabila di dalam rumah itu ada anak durhaka kepada dua ibu bapaknya, maka malaikat rahmat keluar pada rumah. Anak durhaka sudah di luar rumah, masuk ke dalam, malaikat rahmat keluar. Ayo pian. Nah, jadi selama di dalam rumah ada anak durhaka terhadap dua ibu bapaknya, maka malaikat rahmat kada mau masuk ke dalam rumah. Andai kata kada ada anak durhaka keluar rumah, nah lalu ada pemanggil malaikat rahmat seperti membaca Al-Quran, masuk malaikat rahmat. Sudah masuk, lalu datang anak durhaka masuk ke dalam rumah, maka malaikat rahmat keluar pada rumah. Lah, pian. Ayo, lih. Itu di antaranya. Ada lagi yang bisa mengeluarkan malaikat rahmat apabila di dalam rumah ada gambar orang kafir. Hobi banar melihat main bola. Pemainnya siapa nang kada Islam tuh? Ronaldo tuh Islam kah kada kah? Islam kada kah Ronaldo tuh? Ulun kada tahu jua nah. Messi tuh Islam lah kada kah? Nang pemain pembalap tuh siapa nih tuh? Nang harat tarus, nang hibat tuh. Rossi kah? Nah, Rusi tu Islam kada kah? Nah, antara nang disambat nitu tuh, nah, adakah nang kada Islam nitu tuh? Nah, bila inya ada gambar urang kafir di dalam rumah, maka malaikat rahmat kada mau masuk di dalam rumah. Asalnya umpamanya kada ada lagi dahulu gambar urang kafir. Sakalinya batulak ka pasar Pantai, nih pasar hari ini nih. Manukar gambar urang kafir, ditikap di dalam rumah, andai kata malaikat rahmat sudah ada di dalam rumah, malihat malaikat gambar urang kafir, kaluar pada rumah malaikat. Maka lih hibak di dalam kamar gambar urang kafir haja. Wah, di atas pelapon ya jua batikap, dindingnya sudah nang tawing-tawingnya habis barataan, kada ada lagi kalihatan, paliutnya kada ada, papan-papannya kada ada. Hibak gambar nang sejenis nang buhan pemain bola tu pang, maka pemain bolanya nang urang kafir tu pulang. Ayo pian. Nang parahnya lagi nih, nang parah banar, mamakai baju nang batulisan ngaran urang kafir di belakang. Main baju, napa, baju main bola ada kalo bangaran kalo di belakang, maka ngarannya kada urang kafir. Baju dalam, baju kaos, diculup dibawa sambahyang, maka jadi imam ma pulang. Kayapa handak kabul doa? Maka doa hibat banar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Apa di Allah Ta'ala nih nih? Baju ngaran di belakangnya ngaran urang kafir. Kada dikabulakan oleh Allah. Dibawa-bawa ngaran urang kafir sambahyang, maka jadi imam, maka bajunya baju kaos, di luarnya baju kiama, baju kiama nang putih, pada tambus sabacaannya. Ayo, misi ja bacaannya. Lihat dia kawan misi jadi imam. Pabila maundang di inya. Ayo. Nah, ini bahayanya tuh, bila inya ada ngaran urang kafir. Adakah anak baisi baju nang baju bola nitu tuh? Bangaran ngaran urang kafir adakah? Bila inya ada, kaluarakan nah pada rumah. Kayapa ja bariakan kah? Amun dibariakan ada nang manyambut, kasihan pulang nang tukang sambut. Mbah pang kaya apa? Buat dalam plastik. Imbah dibuat dalam plastik, hanyar dikuburakan di tabuk tanah tuh, kuburakan. Jangan dibanam. Ayo. Nah, itu di antaranya tuh. Nah, malaikat rahmat kada mau masuk di dalam rumah bila inya ada gambar urang kafir. Di antaranya lagi ada gambar nang pinda babukaan aurat. Gambar India bahari. Tahu ya kalo binian India nang kucik-kucik ke tahi. Nang pamainnya siapa? Ulun kada tahu Islam kadanya. Nang nyata gambar babuka aurat. Kareena Kapoor biniannya. Buhan nang ngarannya Anjali. Oh, tahu banar. Kakawanannya lakiannya Shahrul Khan. Lain Sahrul Gunawan, lain. Man. Coba lihat gambar India, pusat, uma untung kada babujal pusatnya. Lihat ya pakaiannya, betang paha kalihatan. Banyak di dalam rumah gambar-gambar sejenis nang babukaan aurat. Ada pian kajadian nih, urang bakisah anu di ulun, nang anak hobi manukar gambar sejenis nang kaya itu. Gambar buhan artis, artis buhan nang babukaan aurat, nang babinian lah pulang, nang gambarnya nang ditukar. Sakalinya nang kuitan maninggal dunia, diandak mayitnya nitu di bawah gambar nang pina babukaan aurat. Oma ai. Di atas, di napa, di dinding, nah, batikap gambar nang pina babukaan aurat, nang betang paha kalihatan, pusat kalihatan, di bawah mayit diandak. Uma, uma ai. Talalu banar anak nitu tuh, cakanya dipacul lah dahulu. Kada usah lagi dipasang. Ini disuruh mantang-mantang dipacul dahulu, kena dipasang pulang. Sayang ja, apa 10 ribuan manukar. Wah, han hobi di situ. Inya ngaran sudah hobi, ngalih ai dikisah. Ngaran nang sudah pendukungnya, bah, pokoknya malam ni pemain bola, anu, main. Siapa nama nang pemain Kristen tuh? Pokoknya kada kawa kada melihat. Hari ini finalnya nang pembalap, pokoknya mau kada mau pang melihat, maka landung jam 3, jam 4, umpamanya nih nganunya, mainnya. Hakun haja lembur, oh, mahadapi TV. Habis ubat nyamuk sakulilingan tuh habis cacak pulang. Ayo. Ai, maidulaakan penggemarnya. Ayo nih. Kita jangan sampai menggemari orang kafir, kada boleh. Jangan maidulaakan orang kafir, kada boleh. Al mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu dikumpulkan oleh Allah nantinya beserta orang yang ia cintai. Siapa yang dicintainya di dalam dunia, di situ kena dikumpulakan. Maidulaakan orang kafir, mencintai orang kafir, dikumpulakan kena sakalumpuk lawan buhan orang kafir. Ayo pian. Al mar'u ma'a man ahab. Nang bagusnya baik maidulakan buhan para ulama lah. Nang bagusnya maidulakan buhan orang habaib nih, buhan para habaib nih, itu nang bagusnya. Kita amal ya pina marusut sudah. Sambahyang nang wajibnya wara digawi, amaliyah ya kada tagawi. Nih gawian nang bagusnya, cintai buhan para ulama, gemari buhan para ulama. Ini kada, bilanya artis datang, wah, hibak ke lapangan. Tapi bila ulama datang, oma asing-asingnya angkat tangan. Ya nih. Bila kita handak dikumpulakan di akhirat dengan para ulama, dengan para habaib, cintai nitu tuh, idulaakan. Oh, buhan sini buhan paidula barataan nitu tuh, buhan para ulama, buhan para habaib, ya kalo nah. Bahkan bah cinta sayang banar anu buhan para habaib, ya kalo nah. Dan lagi apabila kita membaca Al-Quran di dalam rumah, maka malaikat rahmat masuk ke dalam rumah, maka rumahnya akan menjadi nyaman diganai. Bah, amun rumah tu nyaman diganai, pian bemalam di hotel bintang tujuh, asa kada merasa nyaman. Uma ja kaya ini ja, nyaman di rumah guring ja. Han. Bisa bujur pian. Amun rumah tu diganai nyaman, bah, luar biasa. Tapi bilanya rumah diganai kada nyaman, iya nang rancak nang bamalam di rumah urang haja. Ayo. Amun inya rumah nyaman diganai, maka isi tuan rumah tu nah, ruhui ruhayu, nyaman banar, damai banar pian isi rumah. Kada karasan tu satahun saikung pulang baisi. Menambah pulang. Napa ujar urang tiap tahun bilang baanak tarus nitu? Nah, memberi muar kebanyakan bisi anak nitu, saanak-anak tarus. Terserah urang ai. Ngaran urang bahagia di rumah. Bah, pian ngaran bahagia ni kada ada nganunya. Nah, urang banyak anak sarik. Apa? Handak turuti jua. Handak ai ja menuruti, tapi bilang tambuk tarus ja. Kada mau jadi, tambuk tarus. Nah, ayo. Handak kalo isi rumah nang ruhayu ruhayu, nyaman diganai, tanang. Bila inya isi rumah nyaman diganai, tanang, panyaman baibadah. Sambahyang nyaman di rumah, sambahyang tahajud, sambahyang sunat duha, macam-macam sambahyang sunat tu digawi di rumah. Tanang, nyaman banar. Cuba amunnya rumah kada tanang, uma hanyar maangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar, kuciakan di rumah. Kada anak cucu, kada kuman tawing kana tinjaki. Sawat tauling tu mambaca Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Artinya sawat, uma apus jua nini sawat cucu. Kancahungan, ayo. Makanya bilanya pina kuncahungan di rumah, urang tuha ni pang tapi katuju kada. Hakun baugah pada rumah, ka manakah? Ada nang batajak rampa ka hutan. Sebujur tu. Nah. Ayo. Kada nyaman baibadah gitu tah. Bilanya kuncahungan di rumah, uma ai, gerencakan piring. Ayo. Bagaya, gerencakan piring, rabah rak piring tu rabah, pacahan piring. Bemamai nang laki, nang bini malawanakan bemamai anu laki. Uma, perang nih di dalam rumah. Nah. Kada kenyamanan nang pina kada damai di rumah lah. Baik nang damai-damai jua. Kaya apa supaya damai rumah? Kaya apa supaya nyaman diganai rumah? Supaya ruhayu-ruhayu isi rumah? Iya, rancaki mambaca Al-Quran di dalam rumah, iya nitu tuh. Nah. Kada umpamanya tabaca nang Al-Quran nang baistilah, nang baduduk, nang mambaca Quran, nang bahalai itu, kada nitu. Bila inya handak damai ruhayu-ruhayu, bila inya masuk ka dalam rumah, baca Qul huwallah tiga kali. Ditambahi ayat kursi satu kali. Ayo pian tuh pacang damai jua isi rumah. Murah rezeki. Makanya ujar Rasulullah, barang siapa orang itu masuk ke dalam rumah, membaca Qul huwallah sampai habis tiga kali, maka ia tidak bakalan fakir selama-lamanya. Rezeki ini mengalir tarus tuh. Nah, lalu dibaca dengan ayat kursi, ayat kursi inilah nang mandamaiakan isi rumah. Andai kata di rumah ada iblis, syaitan, jin, kaluaran inya dapat ayat kursi. Satu kali aja. Nah, itulah membuat damai isi rumah. Keluar jinnya. Nah, ini nang pertama. Nang pertama, surga itu rindu kepada orang yang sering membaca Al-Quran. Dan yang kedua lagi, surga itu rindu kepada orang wa hafizil lisan, senantiasa menjaga lidah. Nah, muntung tu dijaga. Muntung tu nah dijaga, bilanya pandir tu dikontrol. Jangan cuplos-cuplos. Ujar urang bahari bila handak bapandir tu banganga dahulu. Tahu ai kalu banganga dahulu? Ujar urang bahari bilanya bapandir tu banganga dahulu. Artinya pikirakan tu pandir tu, pikirakan. Nang diucapakan ni pacangan manyakiti hati kawan kah kada kah? Nang diucapakan ni pacangan manyinggung hati kawan kah kada kah? Nitu artinya banganga tu dahulu maksudnya. Ini kada asa pandir plas, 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 plas. Oh, makawan tauling, tasinggung. Iya, nang ditampar kawan di muha tu, iya nitu tuh. Nah. Apalagi di bulan puasa nih, jaga lidah. Jangan sampai puasa kita, amal ibadah kita gugur gara-gara lidah. Jangan sampai itu hilang pahala puasa. Ada kita bisa manjaga puasa jangan batal haja, itu kabanyakannya. Manjaga supaya makanan jangan masuk ka muntung, manjaga minuman supaya jangan masuk ka muntung, manjaga ruku supaya jangan baruku. Itu haja nang bisa manjaga supaya jangan batal puasa. Tapi kabanyakannya nang kada dipikirakan manjaga pahala amal ibadah, pahala nitu nah nang supaya jangan hilang nah, nitu nang dijaga. Jangan nang pambatalnya haja. Kita kabanyakannya manjaga pambatal-pambatal puasa, tapi pambatal-pambatal pahala puasa kabanyakannya kada dijaga. Iya nang bapandir nang kada karuan tampuh tu pandir tu. Urang nang dikuyai. Hilang amal ibadah puasa. Manguyai di urang hilang amal ibadah puasa. Artinya urang ini kada bapahala mangarja ibadah puasa. Amun puasanya, puasanya sah, tapi pahalanya kada ada. Batal pahala puasa. Ini nang kabanyakannya tuh. Duduk di papalataran badua batiga, manjaga sayur. Nah, sayur si anu balum lagi lalu leh, balum lagi. Ikah nang nukar sayur kah? Nukar sayur. Ayo ai mahadangi pandir, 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 pandir. Wah, ada lalu, rrrr, lalu. Yat ja, kamana pulang si umanya Inur tuh? Umanya Inur mana? Tuh, nang di belakang rumahku tuh ja. Aku muar banar ikam nu di inya ja. Napa muarnya? Kada kawin pulang inya ja. Nah, tasarah urang ai handak kawin. Nah, ujar kawan tasarah inya handak kawin. Tuha lidun sudah urangnya, umanya Inur tuh tuha, tahu lah. Amunnya kawinnya kada baenak jua. Ujung malapahi wara, ujung manyakiti pinggang wara. Tasarah urang ai. Rupanya hiri kalu nih. Bilang urang tarus kawin, saurang balum lagi. Urang sawat tiga kali, inya hanya sakali. Nah, nyor pulang lalu, ampah ka hulu pulang. Salalu lalu. Mata-mata handak kawin, maukur aspal ka hulu ka hilir. Nah, ikam tahulah jar, umanya si Inur tu jar. Napa? Ikam rancak dibawai lakian tarus jar. Tu mati munnya handak kawin tu pang dibawainya lalakian am antuknya. Aduh, ini nih gugur amal ibadah. Ai, bujur kah? Jar nang kawan jua manahapi. Bujuran. Uma, uma ai, jar. Maka parak lih lawan rumah ikam. Ah, sama batiga badua, batiga baempat jua sakalompok. Saikung maungkai, saikung maunjaani supaya maungkai. Ah. Ayak banaram nini nih. Sama jua baempat batiga, taumpat jua. Gara-gara saikung haja. Muntung dijaga nih. Jangan sampai toh menggugurkan amal ibadah. Muntung nih panting banar ya kalo. Syukuri bisi muntung tuh. Tandanya orang mensyukuri bisi muntung itu menjaga kata-kata nang jangan sampai mengeluarkan, keluar daripada syariat. Nah, itu ngaran bersyukur. Ini kada, pandir nang kaluar pada syariat tarus, nang mana kaluar pada syariat malanggar tarus. Pandir kada karuan, apa-apakah dipandirakan. Hah? Urang dikuya. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita lidah ini disuruh di dalam kitab Penarang Bagi Hati, itu disuruh kita untuk kita gunakan kepada membaca Al-Quran, membaca hadis-hadis Rasulullah, membaca zikir, membaca salawat, membaca istighfar, dan berkata-kata yang memberi manfaat. Itu tuh di dalam kitab Penarang Bagi Hati tuh. Hah? Ini keluar berataan pada itu. Kita disuruh menjaga lidah kita jangan sampai salah gunakan, seperti menyambat orang lain dan jangan mengadu domba terhadap orang lain. Urang sambati, bano maadu domba, bakalahi, berunggut urang. Tatawa inya, ah, diadu domba. Antida rumah tangga urang diadu domba, bakalahi du laki bini inya. Ah, dipitnah. Aduh, ya banar nih. Ah. Kita jangan sampai ketuju menyambati orang lain. Apabila kita ketuju menyambati orang lain, amal ibadah kita akan dihilangkan oleh Allah dan diberikan pahalanya kepada orang yang kita sambat. Han, gara-gara muntung toh? Gara-gara lidah toh? Panyambahiang urangnya sambahyang lima waktu, bah, luar biasa, bajamaah tarus, ka masjid tarus, puasa, puasa tarus, zakat, zakat tarus, haji bilang tiap tahun, umpamanya. Tapi kada kawa jua tiap tahun, ya lah. Untung banar tuh amunnya kawa tiap tahun. Itu bisi pesawat saurang aja. Nyur, nyur situ. Tangkapnya oleh polisi di Bakah, habis am. Nah, ayo. Ini nih salah gunaakan tuh. Lidah tuh kada betulang, ya lah. Lidah tuh kada betulang. Tapi bujur kada betulang, harat pada padang rasanya, padasnya. Kalau urang sudah kana lidah, kalau urang tuh sudah kana ucapan kata-kata nang menyakitakan, sampai umur, sampai inya ka mati, kaganangan tuh kata-kata urang nitu tuh. Ayo. Sampai mati kaganangan kata-kata nitu. Tapi bila urang ni luka kana lading haja, kana parang, kawa haja sembuh, kawa haja. Nang kaya apa haja ganalnya lukanya, nang kaya jariji kah ganalnya, dijahit. Suntikatur. Bila sudah, tukar anu salapnya supaya nang menghilangkan kunatnya, iya am sudah. Kada sawat mati, hilang kunatnya. Tapi bila urang ni sudah kana lidah nang manyusuk ka dalam hati, sampai ka mati kada hilang. Luar biasa nih. Siang sudah. Ya leh. Ayo ha, ke sini haja dahulu. Kalau pina ada handak nang urang bajualan kah, kalau pina handak manurih kah, ka pahumaan kah, jaga burung, bajaga jua kah nih. Nah, ayo ha, ke sini haja dahulu. Nah. Ayo ha. Kaina sambung Selasa dudi, insya Allah. Pada apa ini, kada ulun kada di sini. Nah, nang maisi subuh ini pang anu Guru Murjani. Ya. Sidin tuh manganu, lalu sidin ada halangan, ada ujur, menyuruh di ulun ma-HP. Kawa aja sidin maisiakan, menggantiakan aku aja sidin. Nah, ayo ai manulungi paguruan, mau kada mau nih. Nah, ayo. Ayo kita sambung kena Salasa dudi nah. Ujar sidin sampai habis puasa jar sidin, dua kali jar sidin. Handak sakali kah kita akur banar? Ayo ha. Sambung lo bilanya ada umur kita sambung. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi keberkahan kepada kita, berkah kita puasa di bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita, memanjangkan umur dua ibu bapak kita, anak-anak kita, bini-bini kita, laki-laki kita, orang nang sayang kepada kita dan guru-guru kita. Harapan kita terakhir, mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayah li kamalika wa adada kamalih. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.